Hamways bio zirib chord Tá bhrón orm faoin solas fecinn sibh go bhfuil an inniu príomhthír dím agus nachhfuil fácaí mar sin nachhfuil le feicáid dím ach scá ach tá mé ró leis ciúil an camera wóga so by orh chursús liam fearir daobh. Oké, an nóíocht dan 16 de mína sauna ráhíle sa fiche de híine tá well mar a ecinn sibh buhéire níl an táchan ina bhór ina hallscéal an nóchtan inniuh ina sin tá Imircigh bhis Colombia agus Venezuela. Níl mór an le ráthaigh faoi seo más chuimhníomh hit Venezuela amach as a chéile le díanaí I bhí hín mar gheall ar amadí Somália ach I bhí dó go cháidithe faoi bhrú mílteannach ó na Stáit Aontaithe. Agus is féidir leis na Stáit Aontaithe I dhéanamh ach siad san faoi deara cuidmhair bhuachtain is Venezuela. Ach bhain an scéal seo le Sebastián Ventura agus bháthar nach tugann siad a hennim dúin eisteach tá ag fiú ar Venezuela leis míanaí fada is a bliain ó a chaitheamh sa chlóim leis an titima sa chéile sa chlóim. Mar níl tada gamleisce sa Venezuela. Níl tada dóibh sa chlóim agus tá siad ag fiú a bhaile. Áit ar a leid a bhfuil muintir acu. An bhain déim agus an víras go bhfuil dír. Tá Stáit áirithe sa réis rialachaí leagan síos I dtaobh cruinnithe aglaisí gnónaí scailleanaí sa le héad. Agus tá Cúirt Uachtarach na Stáit Aontaithe sa réis rialú nach bhfuil cead ag na Stáit rialachaí mar sin I dhéanamh. So tá ceapacháin Donald Trump go háidithe Amy Coney Barrett ag tuisbáint agus ag imirt a cúachta. sé trí hachasán a chóirt do Stáit a rialí nach rá cead ag aglaisí le héad díana. Gamleisce ag aglaisí teachtaí chéile, cruinnithe, cócheannáil heagrú. Dar leis an Cúirt Uachtarach ar chuid den Stát Federálach ní héan cúacht na Stát. Ní chlúdaíonn cúacht na Stát a le héad. So, siad deir siad an áiríre nach bhfuil cead ag na Stáit teorann a chur le méid na naoine in aglaisíoch sa le héad. So, má hagan do chólacht, do chócheannáil, do phobal le chéile dar leis an Cúirt Uachtarach tá cead amláin agat a méid daoine a tharint le chéile agus is mian leat. Níl na sonraí agam
níl mé gír dul isteach sa scéal mar níl ámagam. Níl an sin ach an ceanlíne agus I chéad paragraf mar sin. Ó na rúsí. Chéir táidíanta achaban is chosúil bhfuil Haiceáladh ag bhrisú isteach góris ríomhaireach don an Ospidéal. Cos tá na háir dá réir á gur an mhaol ag na Haiceáladh grána seo. Tá tán ansathe le bra le déanaí agus is chosúil gur phríomhbheart díoltas é seo an rúis as rudéigean a rinne na stáitiantnathe an rúis. Agus éiríonn in scéal chasta nuair a eicimid gur bhris an Uachtarach Trump. Stúrthóir na háisínteachta cibear slándála. So níl éon ceannaireacht ag an waras sin faoi láir. Well, os glíonn in scéal seo le Bhanaltra sílim chalín cargail ag réiteach áthar do nin siile, do nin dorte. Is that of Caillteoir rudal dorach so by Meiriceá an second. Sinna híl me. Niver olra in shiltí. Sí réiteach na nahar seo dá nin shiltí. Agus chaifir dhéana le crunnes agus bechte. Agus chás seo hepar na ríomhairí Meiriceá na Haiceáladh. Scélín faoin Uachtarach an túsal Trump. Ír Uachtarach is. Uachtarach go fóil go dtí miannar ach gan chuacht. Bhainneann an scéal seo leis Uachtarach Meiriceá atá an Uachtarach Trump go meán ó fiar mar Caillteoir. Go déimhin tá sé cráite agus céasta ag go bhucail sin. Nis más féidir lín ar goimhní dhíriú ar 2016 agus na réamhthógáin sa pháirtí poblachtánach. Bua Ted Cruz an réamhthógáin in Iowa. Well, cé a cháil Donald Trump. Nis mathematic bonúsach ba chúis le na ghailúint níor sé bhótaí go leor. Ach an áit go leacha leis chuir sé gilc amach ag Cúirt le fios gur ghuid Ted Cruz an tógáin. Is buinneachán Ted Cruz ach bhuair sé an réamhthógáin. Oh well. Nuaíocht régiúnda tá Buffalo an chathair trí chéile agus bainte sír agus gúagach faoin dara haun an áráig déan Coróinvíreas atá ag bólan na háite sin. Tá ihir na gásannaí éirithe faoi de le míonús. Well, bhí mis bhaine deanann locht na glár scátála caint ar grind. Sin é nuair a
freabann siad an chlár scotála sús mhara nó balla agus nuair a scríbann siad a bailach fear an giúis. So úsáid san an nócht an Imirtas focail seo, an escape to the grind nó tugtar an grind deach ná nobir ach chunas mar deistirófi sin. Téim stocha gúil siad ag melt an bhála nó I dtine díoscána ní is agam. Agus maidide leis an terma aibre, nose to the grindstone, the old grind, an lásclábhaíocht nó strachailt is dócha. Caithfidh mé focail a lorg sa bhuaclaid a rís. Agus tá mé á lorg den darahuair, sé stocha gur bé sinné. Sílín rug faoi go maith. Níl mé imi as ma bheabhar faoi cheapa torasóirí sa tín. Tá sin ag leannacht sampla na hastráile is cosúil. Ag tógáil dealamh olmhóra in áit san í bochta go meallfaí torasóirí. Vis beidir go naibhríonn sé I chéardéile. Sé na bancan I damhanda an ngán chuid. Ní séidir mé. Ní séidir go na bancan I damhanda an ngán chuid. Ach, cibé tá sé na achran I ddír an mreatain agus an teantas orpach fi láthir. Agus is cosúil go bhfuil na bancan idirnáisiúnta I London hís leis. OK. Ceann eile tá mé bharg leis. Ach ní hééis sin é. Muis. Tá brónar tá mé ag lorg terma a híl mé a bheith agamach. Níl mé cínta faoi láthir. No, so what is you? Sin é. Ceilt, forcheilt. Táthar ag chur forcheilt I le an Aontais Eorpaí. I dtaobh chomhpháirteachas idir an Aontas agus an Ghréig maidir le Imircigh a bhrú a rás chun na tuairisce. Ar nó má hagann Imircigh isteach go dtí an Ghréig ó Uachtarach agus má íonn sí dídan caithfear deileáil leabhainn sa tíre nar tháinig siad ach is cosúil go bhfuil an Ghréig amrú a rás. Tuigim an Ghréig tá siad san chomhocht leis an tuairisc ach ní cheart go dálóg sé. Cúpla poca deasa a bhreac mé síos le téirling. Intleacht hiarga. Terma becheart a bheith agam tá má úsáid le tamach. Bhí dearma dianta go mar. Caise sin srahan sléve, is cosúil. Tá grada inte, sciúil sé sin gúil buile inte. Sói, seo ceann omlán nódam.
agus ní bhainnig smuoine bhéir a bháin go bhfuil leagannach chuí sóite den Coróinvíreas ag teat chun cín in áitiní timpeall an domhain. Is an sóí agus na géineannaí anat a bheith athrathe de leas nó de airleas. Caillteoir. Focha, bhfuil is agad bhí an term focha agam dá agramis focha nóíocht agan sa isteach de hí Italín. Ach is ó Meiriceá, féidir Meiriceá rá Meiriceá dearm. A hagan sin séir is focha an ná an bailach idir an muisir. Terma eile atá ag teasta ran. Sé idir granóg agus na agus a clochléfa. Choróma. Sé, so terma intach is íbhaine mar táthar ag úsáid sé nocla mar sin. Agus darluamsa is saman cúlgáir agus eisgáir. Min second get captainship sin. Sin é móhuiir. Ok, sin iad má nóíocht don lá inneamh. Tásúla go gur bhain sibh úsáid as. Agus go mbeidh muid a cainteala chéile rís tar óhád. Idir an dálín go bhfuil mar rá dé oribh go léir. Slán.